Laithai ni, December 12. Tuni sim ding Late nambat 9, tang 1 pan 12. Ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna kong ko ding a, na bawl a lamdangte khempeuh ka gen ding hi. Late nambat 9, tang 1. Lungdam nading leizon. Ka tanu in, "Pa aw, tui nong suah thei dia?" hong ci hi. "Kingah lua," ci-in tuihai khat ka suah leh pau lo phun loin dawnsuk pah hi. A u nu'n tua bangmahin tui hong nget ciangin ka suah leuleu leh dawnsuk ziau in bang mahmah gen nei lo hi. Lungdam ing cih ding haksa lua maw? A bang dia kuamah in gen lo lawmlawm, ci-in ka hang hi. Khat veivei Pasian hong lut nading kongkhakte i hon ding pen lungbuaina in hong tuamcip thei hi. Thakhatin hi mah ve aw, Adam, bang hangin lungdam ing cih ding haksa sa mawk na hia, cih Kha Siangtho awnem ka za hi. Lungdam theih lohna pen ka tanute vai na hi masa loin kei buaina na hi zaw hi. Lungdam cih ding bang hang haksa hiam cih ka theih loh hangin mihing zia khat na hi gige hi. Ahi zongin Late sungah koici bangin lungdamna khangsak ding cih na kigelh hi. David le a dangte in haksatna sung pan mahin Pasian na phat uh hi. A lungdam kohna kammalte, "Ka tuaci ding a, ka tuaci ding hi," ci-in laigualte na gelh uh hi. Late nambat 9, tang 1 ah, "Ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna kong ko ding a, na bawl a lamdangte khempeuh ka gen ding hi. Nangmah hangin nuamin ka diang ding a, na min phatna ka sa ding hi," na ci hi. Lungdam kohna cih pen lungsim thuakna tawh kitehkak kha thei hi. David in a cihna ah tua pen teeltawm thu ahi hi. David bangin lungdam koh ding ngeina khatin zongsang lehang, i nuntakna khempeuh ah Pasian hoihna phawkin i lungdamna khang semsem ding hi. Bangci leng lungdam koh pen i ngeina suak ding hiam? Bang thu tengah na lung a dam hiam? Pa aw, nong piakna khempeuh hangin lungdam ing. Nong piak thupha tampite tungah lungdamna a teeltawm dingin hong huh ta in. Amen.